Chinmi kan thuhla a sia a ṭha, ziangvek thu kan rel khalah Pathian thu, Pathian thuneihnak tel loin ziang thu man hi tawlrel ding kan si lo. Chin miphunpi hi kan biakmi hi lei le van sersiamtu a nung Pathian a si. Amah cu duhdawtnak Pathian a si. Kuatkhatnak Johan a tumpi 4 a fate 16nak sungah duhdawtnak thawn a nungmi hmuahhmuah cu Pathian thawn a nungmi a si. Pathian khal an sungah a nung. Cucu Baibal ih in zirhmi a si. Minung ih milai kan duhdawt awknak pawl hi nufa, pafa, nupa, rualpi, unau kan duhdawt awknak hi kan tuarnak, tahṭhimnak ah kan duhdawt zet ko nain kan ngaih lo zawng, kan lungkim lo zawng an ṭong, an tuah sual pang tikah kan rem nawn lo, kan ngaithiam thei nawn lo, kan thin a heng mai ih kan karlak ah cuih duhdawtnak kha a cat ih huat awknak in a thleng sal ṭheu. Asinain Pathian ih duhdawtnak cu khati vek a si lo. Misual a si, mi ṭha lo a si, ka ral a si ti a thei keukeu mi kha a fapa neihsun man zuah loin Johan a tumpi 3 a fate 16nak sungah leilung mi pawl a duhdawt ruangah a fapa neihsun man a pek. Johan a Rom a tumpi 5:8nak sungah misual kan si rih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi. Pathian ih duhdawtnak cu na sual, na ṭha lo, asilole milai lam khal in siseh, duhtawk ih ṭhencat ih, duhtawk ih keimah duhduh vek ih tuah theih a si lo. A duhdawtnak cu a mun a si. Cumi biaktlang, cumi Pathian a biatu, a zumtu kan si. Tuini tuicaan ah Chin miphun, Halkha e, Falam e, a Hualngo e, a cu e, kha e, Mindat, Matu, CC e, AA e, AA lam, CC e, ṭel a ziang si, a phunphun kan ti awkmi pawl khi rel ding a si rimrim lo. Chinmi pawl hi nipi sun a kim tinten kan thinlung put hi, kan thinlung hi khuitawk lam ngai in a um a si ti si le, biakinn lamah kan ret ṭheh. Mi tam sawn hi nipi sun ah Pathian biakkhawmnak hmun ah Pathian kan thangṭhat, kan sunlawih, kan upat tlang ih mi hrekkhat cu khawmnak thleng thei lo hmanah tuihni hi a nung ka Pathian, kan Chinmi pawl khal ih kan Pathian biak caan a si ti hi kan thinlung sungah zo ih sim lo khal in kan cotlangmi a si. Cumi rori kha tuihni tuihcaan ah huat awkin, ral awkin, iksik awkin, a phunphun ih kan rel sek awkmi pawl hi ningzakza a si. Ziangmi tahfung thawn ningzakza kan ti si le, duhdawtnak, ngaihthiam, lainat, zawnruah, ngainatnak, lainatnak neitu Pathian biatu kan si kan ti nain cumi thinlung put ṭha lo kan neihmi kha ningzakza a si. Pastor, kawhhran upa, rinsanmi khawtlang ih nu le pa pawl in siseh, kan miphun karlak ah huat awknak thlaici, rem awk lonak thlaici, na thinlung put khal in khami Falam pa cu, khami Tedim pa cu, khami Halkha, khami Thantlang, khami Hualngo e, a cu e, kha e ti lungput ṭha lo kan nei a si le, ningzakza minung na si. Ziang ruangah? Kan biakmi hi duhdawtnak Pathian a si. Cumi kha ka Pathian a si tiin na zum ve a si le, kan Chin miphun karlak ah duhdawtnak loin zianghman thuneihter ding hi a si rimrim lo. Tuni ah kan Kawlrampi buainak ruangah hin kan Chin miphunpi khal in nasa takin dothlengnak ah kan tel ve ih minung ziangzat si maw mi nunnak kan thah ve zo. Kan thinlung, kan mit pawl vangin khua cuan nik uh. Kan thluak pawl ong nik uh si. Kan biaknak dan, Pathian thu thawn hi ziang a bang kan ruat tlang pei. Hi dothlengnak hi a ṭul maw a ṭul a si nain mi nunnak olsam tak ih kan thah awkmi pawl hi a dik nan ti ngam maw? A ṭha nan ti maw? Dothlengnak hi tuah ding a si nain nunnak tiang thahsak awk ih kannih Khristian mi pawl ih kan tel ve ciamco ding ih a si maw? Tu ka rel dingmi hi mi hrekkhat tampi cun nan duh lo le nan ngaih lo zetmi a si men thei ding nain Pathian thu a si ruangah ralṭha zetin ka rel ding. Tuni ah Chin miphun kan Chin ram zalennak Kawl acozah uknak ṭhalo kan do tlang kan ti i mi nunnak ziangzet si maw kan thah? A thahtu pawl khi khawm feh ṭheutu, Baibal a siar ṭheu vetu, Baibal a kai ṭheu vetu, thangṭhatnak hlamawi a sak ṭheutu, Pathian hna a ṭuan ve ṭheutu pawl kan si. Pathian thu kan thlunmi le kan zummi hi a ming le a phaw lawng si. Pathian taktak hi kan sungah a nung lo. A nung pang man ah kan ukter duh lo. Tuni Kawlram dothlengnak ah a thu zawngin kan tel ve ko ding nain hriamhrei kai i duhtawk i mi nunnak that luah lo, neih le siah ziangkhal siatsuah aw rero ding tiang i tel thuk ding kan si rimrim lo. Tu hi ka simmi hi tu laifang ahcun keimah hrang ahcun ningzakza vek a bang nain khatlam Pathian thu zawngin kan thlir a si le ningzakza kan si so kho. Pathian hmuhnak ahcun maw ningzakza kan si so kho. Pathian thu ah kan thutak lo zia. Kawl cozah ṭhalo in kan ti. Kan Chin ram an uk ruangah, kan Chin ram hi dothlengnak ruangah hin ziang ral man, ziang meithal man kan kai ve lo sehla an kap that rimrim lo ding. A liamcia kum 5 sung khalah ka kir sal leh tho ding. Kan Chin miphun pawl khal in hriamhrei kan kai ve, kan do, kan do. Khuadang, mundang, ramdang in thungai thlak in kan do ve. Sumpai kan pek ve. Neih le siah, fim le thiamnak thawn tel ve. Cumi pawl muahmuah kha tuah loin si ko seh, Bawipa, tangdor tein um tlang sehla ziang tlukin Pathian a sunglawi ding, ziang tlukin kan thlarau nun a cak ding. Amen nan ti ngam maw? Pathian a ming sunglawi seh nan ti ngam maw? Tuihni tuih caan ah zoh nik uh. Hi dothlengnak ruangah Kawl ralkap kan do, netabik ah miphun kan do awk. Miphun lawng si loin Pathian hnaṭuantu pawl tiang khalin a kawhran, a kawhran khalin kan ngaih awk thei nawn lo. Kan ral awk ṭheh. Himi hi a thawk laite sin tel loin dai tein um sehla kan Chin miphun hi ralkap pawl i kap that, meithal thawn kan do lomi kha kan cel ihsin in kap i in that rimrim lo ding. Do loin um men sehla dai tein kan um men ko ding. Wow. Ziang ruang hi thu pawl ka rel? Bible hi siar nik uh si. Bible hi a nettar ah, Bible hi a thuthuk, Bible hi a sungthu pawl hi ziang a si? Duhdawtnak a si. Love. Nangmah le nangmah na duhdawt vekin na innhnen duhdawt aw. Jesuh in, "Keimah nih ka lo duhdawt vekin nannih khal pakhat le pakhat duhdawt aw." Cumi zirhmi pawl kan si. Kan nuncan ziaza pawl tuni ah, kan thinlung put taktak pawl tuni ah zoh tlang uh si. A fihnung dan. Kannih Chin Christian pawl khal in Muslim pawl cu ṭih an nung, an rapthlak ve aw kan ti. Annih an biaknak cu mithat mang an si kan ti. Tuni ah kannih Chin Christian pawl te mithat mang Christian kan si ve lo maw? Tio. Mi nunnak paziat ka that ngah ti mang kan si ve lo maw? Ramdang khuitawk mun kan um a si khalle, dothlengnak ding hrangah thungai thlak in a kawhran kawhran khal in, a pawlkom pawlkom khal in kan tel. Leilung mi, leilung thuruah, minung thuruahnak ahcun a dik zet a bang nain hi kan Bible i kau nik uh, kan Bible i zoh nik uh, Bible thawn tahfung tah nik uh. Pakhat man a dikmi a um lo. Duhdawtnak thawn kan nung lo ahcun kan tuahmi hmuahhmuah a hlak so ko. Tuini tu caan ah kan Chin miphun pawl khal pakhat le pakhat duhdawt aw in, ngaihthiam aw in, a hmaisa bik ah Pathian hnenah kan sual sir in thla kan cam pei, ngaihthiam kan dil pei. Pathian duhnak kan hawl sal pei. Pathian duhmi kan tuah sal pei. Amen. Lungawi.